to le. Bari ŋa ɲiŋ soto jee ko dindiŋo fo kunuŋ ne, fo kunuŋ ko, ate le ka kondaa doo be baakoo to jee, ate le ka i salindi taraawee. I ko biriŋ a ye i salindi fo kunuŋ ne, fo kunuŋ ko baŋ, biriŋ a lakurata, a maŋ duwaa ke saloo labaŋo. Biriŋ i ye a ɲininkaa, i ko Yahya, bari bii i be a batandi kaŋ, i be a sarandi kaŋ, bari bii i maŋ duwaa ke saloo labaŋ dulaa. A ko i ye ko, fo ali maŋ a loŋ ko bii mu karoo tili 10 labaŋo le ti, suutoo moolu ka taa saloo la tahajjudoo. La ilaha illallah. A ye wo le fo wolu ye. M bee ŋa a loŋ biriŋ ɲiŋ kuuraŋo be keeriŋ taafiijoo la, a be a faa la taafiijoo le to. Bari a taata a kotoomaa ka karandiroo miŋ ke taafiijoo miŋ to, a ka taa wo le to. Bari kunuŋ a ka a bitaa, i ko a ye le ko i batu foloo. I batu, i batu. Ŋa a miira taafiijoo la kiideyaa la, a taata a kotoo nooma. I ko a ye i batu fitiroo, niŋ fitiroo koolaa siita, a taata a bota a taata. Biriŋ a taata jee, a taata a kotoomaa ɲolu fanaŋ ye iftaaroo soto wo. Biriŋ wo ye a je, wo ko a ye bari muŋ tuma le ite naata jaŋ? Wo ye wo fo a ye, a maŋ naa feŋ fo a ye koteke. I be wo le to, ŋa a miira ɲiŋ saayaa ye a soto wo le to. Bari meŋ bee kaakuyaata a bee ti, i ye meŋ saata bii saŋa dulaa to. Seekoo diŋo banta. I ye diŋo ɲiŋ furee samba lopitaanoo to. Ate ye moolu tu lopitaanoo to le. Ate be miŋ miira kaŋ, meŋ be a hakiloo to, meŋ ye a hakiloo fiti, wo le mu ɲiŋ ti, meŋ ye dindiŋo taki motoo la. I ko wo be police le, a taata police, a ko i ye, a ko a yamfata. Puru ka wo kayitoo bee dii a la, a ko a yamfata, a maŋ daŋ wo to. I taata fo court, puru a ɲiŋ taata jee, puru ka make sure wolu ye a loŋ ko ate yamfata le. Ɲiŋ mu Ala la laɲinoo le ti. La ilaha illallah. I ye a loŋ, n ka ɲiŋ fo dulaalu to, n ko, n ka kaŋ batu niŋ moolu faata, n ka naa a fo i ye meŋ ke ntolu ɲanta karaŋ na wo miŋ to. Niŋ i be baluuriŋ, i ye ke n ye karambuŋo ti. I si a je niŋ i faata, i be ke la n ye karambuŋ miŋ ti, n te ɲina la miŋ na abadan. Ɲinnu doolu ŋa wo le karaŋ bii. Wallahi, niŋ i ye Seekoo je bii, nte ŋa n faŋo ɲininkaa, fo nte bii niŋ n foota n diŋo la bii, fo Seekoo be ɲaa, a maata ɲaamiŋ bii, fo nte be wo noo la le baŋ? Bari duŋ, ɲiŋ mu Ala la niibooroo le ti, a la liimaaniyaa ka miŋ taa ka a ke sondomoolu kono. Bii ɲiŋ fanaŋ mu kawandoo doo le ti. Bari n naata miŋ je miŋ ɲaaboo warata bii, ɲiŋ sunnoo le mu sooma ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ sunnoo le be ke la sooma ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari wallahi sunnoo moolu fanaŋ ye ɲoo kalamuta le. I ye ɲoo kalamuta le. Ŋa a je le ko semboo be ɲiŋ sunnoolu la. Aduŋ ɲiŋ sunnoo wo le foloota, aduŋ ɲiŋ sunnoo le be labaŋ na. Wo bii n be majmuwaalu bee kontoŋ na, i la kuma kendoolu la, nasaayidoolu to, aniŋ duwaalu to. Ala wo Maarii Allah subhanahu wa taala, a ye n bee hakiloo bulandi ɲiŋ na jannatul firdawsil aala. N na Ala kanoo kaŋ, n na Kiilaa kanoo kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la dookuulaalu meŋ mu ɲiŋ suyukoolu ti, wolu kanoo kamma. Wo le ye a tinna ɲiŋ bee be keeriŋ. Sako n be sunkaroo kono, n be a fo la ali ye ko, wallahi, n konoo faata wo la le, n kontaanta wo la, puru ŋa moolu jayi wo la, sako ɲiŋ majmuwa miŋ faŋo ka diyaamu teŋ, n be a fo la ali ye ko, assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.